subiendo vallas? Sí, subí ocho vallas. No, no va mal. Si vas al fondo, no las pasas, las saltas como yo. Pero no se puede.